Jakbet in i Guds hus, ur heiden domrens, og fjöl kingin tróði sér. Et hefnur sannarlega taka út hegningu sína, fyrir að svífur það Guds hús. Ég heiti Sóley, ég heim í Hulduheimum. Það það annað en aðskot hans árar yllir sem eru að grafa ymsig í hjörtum hópsins. Þegar huldu fólki engur ljósum logum til augum þess. Hvað er það?